Guys, abazuchitika abahambe ifenda ati zivita basi apande zikuchitika apa ndi pa GP papatapata amene mukuziwa kujipa apande kwanonkelatu yetu ndechonde guys yesesani kukhala mmanyumba chondeti musatuluke fanga kukumanizani pala anthu abwinobwino pala anthu okuba amene papa chonde yesesani musatuluke tetezani moyo wanu ukondeni moyo wanu anthu ake ndi ati anthu ake ndi amenewa ye chonde guys anthu awaka ngokukomaniza mwatha ndi amenewa yowani amene ku GP akupita ku Jolo City town si anthu awiri atatu koma ndi dziko lonse alipo anthu ambiri ma 1000 ndithu zopewa zipeweni abalanzanga samalani siku lalelo mpaka mawa mpaka pa 2 mpaka pa 3 yowani ndithu abalanzanga alipo ambiri ndithu anthu alipo ambiri akupita town amene town samalani zopewa abalanzanga zipeweni zipeweni chonde kuyambira lelo mpaka mawa limene lili 1 mpaka 2 mpaka 3 chonde zipeweni of course sakulowa mmanyumba komano pali anthu okuba ena achola mashopu pompa pala anthu ena abwinobwino ena achola mashopu ndiye chonde abalanzanga samalani ndithu khala nyumba muli safe osapanga zotuluka zoyenda mayazi upeze ni mtima ndithu izizi mpaka ziduse mama Jina sanga wewe manyumba pala ujeni tanizi kasinta kuna hapo pali hapo ujeni kusokola kwa kuna rumuferosi kumali kwantuwa joira zingofunika pita pompo abahambe lewe nankukasegula saluni kumasharoni iwe sakukhanya koma awumenya zujeni ambuye mtima wanga ine serious ndizivira Malawi moba Mungu izizi The song says, if you've got fear, don't join us.
She's a cheerleader. She came for this. Oh wow. I need an old cross up. My first person is at 6. Don't see that bitch. I'm supposed to be on the show with my face. What's my call? What's my phone? You see, the Home Affairs that side for refugees. There's a lot of them there. I think they're involved with it. Oh, interesting. They're from Congo. I thought because of this they'll be afraid. But they think they're sitting there outside the lot. They are still sitting there? Yes. Oh, that's concerning. Actually, very close. Because that's close by, eh? Before the house starts. Guys, they are waiting for Uphakela Umphakathi and Ungizwe Amabutho lawa ala ngaseBria Center. They're just waiting for them to come so they can start. Excavators are, as you can see, Zulu. It's right behind them. Amabutho are going to the other crew. Follow me.
Maybe later. Okay, whatever you do, just don't Stay behind it. come, they're running. If you want to go to the kitchen, I know, go kitchen. it's holding. You might even go. Okay, bye. Let's shoot up. Huh?
Guys, as you can see, things are hectic. Stand up for the youth.
Just stand next to her. Hi guys, for those who've just arrived, we're in West Street, as everybody can see. There's a big march, as everybody can see. Police have stopped them from going because they were going too fast.